Bizo motorija, bizo vrda, našti sar ja džul. Esavko alo vreme. I pa na džana nešto, akate ko centar te čhene sa e luljaške kola. Čutka nane, osven kafiće so džana ko šiša baro čhave. Znači, svako dujto, trito kafići soj, sa šiše isi le, ništa na džanena. Tari Šutka avri na iklona nigde. So bi kerea za te ovel pošukar ki Šutka? Pa me bi phrala, znači, te ovel jekh diskoteka. Bar makar jekh te ovel amen diskoteka, znači, agjaar da ka dobinaja vera da mušterije ka avena amenge taro Kumanovo. Sar so sine angleder, dovoljno amenge jekh, znači, o Roma soske but diskriminirime isi, ali ovema, ka dža tele ko disko, dikhena tu štar pandž Roma, kaj dete vi privatna zabava, igranena amen. Posebno noken živote Šutkake banano jekh bazentija, znači. Dali setinen tumen lani berš marge pe o čhave ko Veles, radi odova na džana but džene, džana čak ko Negotino, but kilometraža, a te ovel amen akate, soske te na kheda amen sarine, ka aven tari mahala, Madžari, isi dosta Roma javer te dan. Kotar sian? Tari Germanija. A, koga aljan ki Šutka? Isi sar štar dive. I sar sviđinela pe ki Šutka? Isi li noken život ki Šutka? Nane baš, ama mange sviđinela pe, dujto puti ava ki Germanija. Kjate. So kerena kjate? Džaja ko kafići, ki šišeba. Mislinea li trebela nešto te anel pe ki Šutka, za te popravinel pe noken život ki Šutka? Ulice. Ulice, okej.